Wak, ban ban papia kla. Kon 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 bo por papia di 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 depolitisá, anto bo ta reuní tur siman ku e departamento ku e hefe pa duna instrukshon anyways. Anto no por otro. Pasobra ta e minister ta responsabel pa lei. Ke men mi no sa si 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 e señor Evelyn Wever Croes bèrdat a deklará esaki, abo ta bisando mi, pero e ta nònsèns pa e deklará esei. Tanten ku bo no privatisá, independisá e departamento, i e por bai, e por bai, ma den su den e mesun gobièrnu ku mi tabata huntu kuné, ma laga e lei kompletamente kla pa hasi kadaster, meskos ku nos hasi ku ansa, meskos ku nos hasi ku ata, pa independis'é, e ora bo ta hal'é fe polítika. Pero bisa ku mi ta hal'é pasobra mi a hink'é den man di e direktor, ta bo ta keda polítikamente responsabel. Bo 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 no depolitisá nada. Ta bo ta tuma desishon, bo ta reuní, bo mester duna instrukshon, ta bo ta duna volmacht, si en kas el a duna volmacht mes, ta abo a duna volmacht i abo ta keda personalmente responsabel. I e realidat ta nos tur sa. Mi ke men, Minister Presidente ta sigui reuní ku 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 e hefe di departamentonan, ke ta bai, ku infrateam, ku dep, ku tur hende. Loke si mi ta contento y mi ta orguyoso, e director cu a nombra na dep ta e keto bay. Ke men si ami ta bao investigacion, e director ta ami si ta. Pasobra e director den 100% di casonan ta esun cu a conseha mi kico ama firma. Y si Minister Presidente ta kere y den su depolisacion e ta considera cu laga di directornan ta un bon move, ke men ta mi director a keda nan. Ta mi beleid a keda einan te dia djawe. Mi konsehera prinsipal na mi burou, mi koordinador ku tabata atendé ku asuntunan di tereno, a wòrdu nombrá dor di Minister President awe, Evelyn Wever-Croes, na dep komo waarnemend hoofd. Dios wei komo a baha. Mi hurista ta traha ku Minister Dangui Oduber. Mi chief of staff ta na kabes di un departamento awe di Minister President. Ke men, Atrobe, mi mi ta sumamente orguyoso no solamente di mi team y e hendenan cu mi a laga atras, pero e ta mustra tambe e transparencia y e, como bo ta bisa, e etica y e e y e e e hasta un cartera, cual e nomber cartera cu cu di integridad. Ki mas integridad e por mustra si awe, 26 di januari, Full e team di Otmar ta keto bai den posicionnan clave poni dor dje gobierno aki da tur e departamentonan, incluyendo dip. Ta bolbe ripiti, director cu ama nombra e tempo ey no paso mi conoce señor Jaime Cruz, pero el a pasa su proceso cana via un openbare solicitatie, el a bira director. Mi mi adviseur principal di mi oficina a worde nombra dor di e gobierno aki cu ta sinta awe, Minister President, waarnemend hoofd en anan. Ke men esun ku ta ta konsehá mi den mi buró a wòrdu nombrá waarnemer hoofd i asina e un kandidat di otro hendenan ka keda den e departamento. I mi beleid, mi beleid ku amo a introdusí, un ta tin beleid promé ku mi, promé ku mi ta tin beleid, free for all ta tin den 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 depito kaminda. E beleid ku mi a introdusí na 2018 ta fiho te awe ainda.